Цӕгат Ирыстоны 4000 адӕймагӕй фылдӕр архайдзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны. Ӕххӕст бӕрӕггӕнӕн иртасгӕйы фӕлварӕнмӕ курдиат балӕвӕрдтой 4164 адӕймаджы. Уыдонӕй 3604 сты ацы азы рауагъдонтӕ. 138 профессионалон астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты ахуырдзаутӕ. 303 ивгъуыд азты рауагъдонтӕ, 21 ивгъуыд аз аттестаттӕ чи нӕ райста, уыдон. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ та сты 48. Ӕнӕмӕнг раттын кӕй хъӕудзӕн, уыцы фӕлварӕнтӕ сты математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Уыдонӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ахаддзысты ахуырады ӕвдисӕндар райсыны хъуыддагыл. Ӕппӕты парахатгонд куыд раздӕр, афтӕ у уырыссаг ӕвзагӕй фӕлварын. Курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 3980 архайӕджы. Математикӕмӕ та 2145. Ис ма дзы профилон математикӕ дӕр. Уый ныффыссын сфӕнд кодтой 1698 рауагъдоны. Скъоладзаутӕ фылдӕр ӕвзарынц ӕхсӕнад зонынад. Ацы азӕй ратдзысты 250 2580 адӕймаджы. Дарддӕр цӕуы истори 1494, биологи 1187 ӕмӕ хими. Фысдзысты 892 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады консультант Реуазты Анжела куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахуырадон предметты номхыгъд фыццӕгӕм февралӕй фӕстӕ аивӕн ис ӕрмӕстдӕр ахсджиаг уавӕртӕ хынцгӕйӕ. Хъуамӕ фидаргонд уой документӕй дӕр. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн цӕудзӕн 33 нысангонд бынаты. Иууылдӕр ифтонг сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Фӕлварӕнмӕ сӕ цӕст дардзысты ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр. Цӕттӕ сӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты. Пъланмӕ гӕсгӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны рагагъоммӕйы афон уыдзӕн дыууынӕм мартъийӕ 13 апрелмӕ. Уӕлӕмхасӕн та цыппӕрӕмӕй дыууын дыккӕгӕм сентябрмӕ. Рагагъоммӕ къӕпхӕн райдайдзӕн географи ӕмӕ литературӕйӕ, сӕйраг географи, литературӕ ӕмӕ информатикӕйӕ.